Чи вӑрӑм ҫӳҫлӗ хӗр, Чи пысӑк кукӑль, Чи пӗчӗк йытӑ. Ҫак ҫитӗнӳсене Раҫҫей ӳсӗмӗсен кӗнекине кӗртнӗ. Нумай пулмасть унта тепӗр ҫитӗнӗве хушса хучӗҫ. Шупашкарти Ясна этнокомплексра тӑрӑшакан Елена Клементьева чи пӗчӗк ҫӑпата тунӑ. Пӗр сантиметрлӑ пушмака пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайса курчӗ. XII-мӗш ӗмӗрсенче пирӗн несӗлсем йывӑҫ хуппинчен ҫӑпатасем тума хӑнӑхса ҫитнӗ. Питӗ чӑтӑмлӑ пулнӑран вӗсене ҫу тӑршшӗпех тӑхӑннӑ. Халӗ вара ҫӑпата хуҫас вӑрттӑнлӑха пӗлекенсем шутлӑн тӑрса юлнӑ. Елена Клементьева вӗсенчен пӗри. Ун аслашшӗ ылтӑн алӑллӑ пулнӑ, йывӑҫран тӗрлӗ сӗтел-пукан ӑсталанӑ. Потом папа тоже очень... Атте те йывӑҫран тӗрлӗ хатӗрсем ӑсталама кӑмӑллать. Аппа та. Йывӑҫ вӑл ҫемҫе япала. Унпа тем те тума пулать. Ывӑлсем те питӗ маттур ман. Йывӑҫранах тӗрлӗ хатӗрсем касса кӑларма юратаҫҫӗ. Халӗ Елена хӑй мӗн пӗлнине ыттисене вӗрентме тӑрӑшать. Ачасем валли ятарлӑ уроксем ирттерет. Вӗсем сӗннипе маҫтӑр пӗчӗк ҫӑпатасем тума пуҫланӑ та. Малтан вӑл 3, 2 сантиметр ытларах тӑршшӗллӗ ҫӑпатасем тунӑ. Каярах пӗр сантиметрлисем тума шут тытнӑ. Раньше в старину, то, конечно же... Ӗлӗк-авал ҫӑпатасене йывӑҫ хуппинчен е хулӑран тунӑ. Халӗ вара тем те усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, хутсенчен, лентӑсенчен е ҫипсенчен. Ҫапла пулса тухаҫҫӗ интереслӗ япаласем. Ӗҫе юратса тусан вӑл кал-кал пулса пырать. Халӗ хам мӗн пӗлнине ман ачасене вӗрентес килет. Раҫҫейри чи пӗчӗк ҫӑпатасене Елена Клементьева 5 сехет тунӑ. Кайран тата тӗрӗпе хитрелетнӗ. Пӗчӗк пушмаксене Ясна этнокомплексра курма пулать. Раҫҫей ӳсӗмӗсен кӗнекинче ҫакнашкал пӗчӗк тумтир унччен пулнӑ-ха. Ҫӑпатасем вара пӗрремӗш хут лекнӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.